Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau kita di pagi hari ini kita akan berdoa untuk kedua orang tua kita dan untuk kita nanti ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dibebaskan dalam api neraka. Yaitu kita akan berdoa mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.